al-asbab ala hasab qudratihim fi fahmil Quran, hasab ala ikhtilafihim fil madahib al-ilmiyah wal fiqhiyah wal aqadiyah, wa bi asbabin ukhra allati rubbama innaha tusabbib ila dhuhuri يعني الاختلاف ولكن طبعا إنها دليل على وجود نشأة علم التفسير في فهم الآية القرآنية منذ أن ظهر في زمان النبي صلى الله عليه وسلم ولكن طبعا نحن نجد أن تلك الاختلافات قد تكون محمودة وذلك طالما مبنية على الاختلاف في الفهم والأدلة والحجة بالغة وغير ذلك ولكن قد تكون هذه الاختلافات يعني مذمومة إن كانت ناتجة عن هوى أو جهل ونحن طبعا هذه من طبيعة البشر أنهم لا يمكن أن يوافقون في كثير من العلوم بل دليل على أن الاختلافات إما أن يكون محمودة أم مذمومة محمودة إذا كانت مبنية في اختلافهم في الفهم أو الأدلة والحجة والدليل وأما مذمومة طالما ناتجة من هوى وجهل وفي المقابل طبعا هناك مواضع حيث اتفق عليها المفسرون ويعد ذلك إجماعا تفسيريا فنحن من خلال هذه الاختلافات ربما نجد هناك مجالا للإجماع في التفسير وفي فهم الآية القرآنية. أولا قبل كل شيء أعتقد لابد من أن نبدأ من مفهوم هذا الاختلاف وكيف الجمع في التفسير أو الإجماع في التفسير. الاختلاف معناه تباين أقوال المفسرين في فهم الآية أو بيان معناها أو دلالتها. إذا نحن نجد أن للمفسرين كانوا أقوالا ومفاهيما تتبين من تلك أقوال في فهم الآية أو بيان معناها أو دلالتها. وأما الإجماع يعني اتفاق العلماء التفسير على معنى معين للآية أو على تفسير مقبول لا يخالف أحد من السلف فهذا مما يؤكد إما أن يكون بينهم الاختلاف أو إما أن يكون بينهم الإجماع وأما الاختلاف لوجود أقوال متنوعة عن فهم الآية سوف نجد بعض المثال وبالعكس إذا اتفق العلماء على معنى معين للآية فهذا دليل على وجود الاتفاق أو الإجماع بينهم. نجد أو لماذا نبدأ من سؤال لماذا اختلف العلماء في التفسير فنجد هناك نقط التي تسبب إلى وجود الاختلاف في التفسير. أولا كان اختلاف تنوع في اللفظ والمعنى لأن هناك كلمات أو ألفاظ أو المعاني التي تنوعت في اللغة حتى يؤدي إلى اختلاف العلماء في فهمها. فطبعا أنا أضرب مثال من التنوع في الألفاظ. طالما نحن نريد أن نجد في الآية القرآنية ما يبين أن كلمات معنى manusia فنحن نجد أن هذه الألفاظ متنوعة منها الإنس ومنها الإنسان ومنها البشر ومنها الناس ومنها يعني بني آدم أو غير ذلك. فالعلماء يختلفون في يعني المعنى حيث أن Allah Azza wa Jalla طالما أن يعبر معنى كلمة manusia في لغتنا فكان الله يعبر بألفاظ متنوعة كما ذكرت من جديد الإنس الإنسان والبشر يعني بني آدم والناس وما أشبه ذلك وذلك طبعا لأغراض متنوعة فنحن نعتقد أن
al-kalimat al-tanawwud biha qad yuaddi ila ikhtilaf fil ma'na. Fa taban idza ghamarna nahnu ila tahqiqil ma'na fi tilkal alfat al-mutanawwi'ah sawfa najidu anna tilkal alfat tu'abbir an يعني تنوع المعاني التي بسببها نحن نختلف في تلك المعاني لوجود تنوع الألفاظ. مثلا كلمة الإنس، نعم الإنس والإنسان والناس والبشر وبني آدم كله على معنى واحد manusia. ولكن لمواضع متنوعة في الآية تؤدي إلى معان مختلفة وقد يؤدي إلى اختلاف علماء في المعنى. مثلا أضرب مثال الإنس، فالإنس دائما وجدنا تركيب الجمل مع الجن. لقد خلقنا الإنسان وما خلقت الجن والإنس ليعبدون، يعني كذا لقد استمعت الإنس والجن. إذن الله دائما يأتي الإنس مع الجن. هذا دليل بأن الإنس معناه manusia min haidu jinsiyati. Kata nadran min anna al-insan min haitsu jinsiyati, lianna jinsiyah hunaka jinsiyatul yakni insan, jinsul hayawan wan nabatat wa min jinsiyatil jin malaika wa ghairu dzalika. Idan hada istikhdam kalimat al-insu bermakna manusia lakin min haidu jinsiyati. Kata wajadna masalan kalimat Bani Adam, ana adid faqat misalain Bani Adam. Limadha kana Allah azza wa jalla dzakara ya Bani Adam masalan liyu'abbir anna Allah arada an ya'ti makna al-insan, makna al-manusia min haitsu aslihi. Min haitsu kana aslu hadal insan min Bani Adam. Idan min mafhumil ayat allati mustakhdamah kalimat Bani Adam liyu'abbir al-qari' anna al-murad min al-ayat yakni al-insan atau manusia min haitsu bi'tibarihi aslihi kana asluhu min abna'i Adam la min hayawan aw la min nabatat aw kama qala Darwin fi nadhariyatihi la fa inama hada min abna'i Adam. Fa idza da'a aw nada Allah azza wa jalla nidaan fil ayah bi qawli ya bani Adam hada linadri ila li'tibari ila aslihi. Baik, ila akhir kalam fa asbahat tanawwa al-alfaz wa yusabbib bil ikhtilaf. Thumma ta'addada wujuh al-lughah al-arabiyyah wa hadhihi kadida min asbabi al-ikhtilaf fi tafsir li ta'addudi wujuh al-lughah al-arabiyyah lianna taban al-lughah al-arabiyyah wujuhan katsiratan kadzalika wa tilkal wujuh muaddiyah ila al-ikhtilaf ulama fi tafsir. تفاوت في طرق التلقي من الصحابة والتابعين وهذه مما عرفنا أن الصحابة والتابعين تفاوت ولها طبقات متنوعة في فهم الآية فيسبب إلى اختلاف كذلك عند الفهم. وكما نحن مثلا بيننا وبينكم ربما لنا تفاوت، هناك تفاوت في منسب وفي فهم العلوم أو غير ذلك قد يؤدي إلى الاختلاف في فهم الآية القرآنية. تأثير المذهب العقدي أو الفقهي على التفسير هذا واضح جدا أن المذهب العقيدة والمذهب في الفقه مؤدية إلى الاختلاف في فهم القرآن الكريم. كما وجدنا مثلا فيما وجدنا في قول الله عز وجل وجوه يومئذ نادرة فكلمة نادرة أي سؤال يعني كيف ينظر الله في يوم الآخر فيما بعد. فإذا فتحنا الكشاف للزمخشري كان على مذهب المعتزلة فحقا أن الزمخشري يقول أن وجوه يومئذ نادرة هذه يعني بعين لا بعين الجسم يعني لا بعين الجسم وعنا بعين القلب يعني لأن المعتزلة لا يريد أن يعبر أن الإنسان مهما كان في يوم الآخر ينظر بعين الجسد
walakin inda ahli sunnah sayakunu nadruhu bi ainin jasadin. Wa hakada najidu al-ikhtilaf fi fahmi al-ayah hasab madhab al-aqidah bal rubbama kadzalika fi madhab al-fiqh. Falimada nahnu wajadna ikhtilaf ulama wal fuqaha fi istinbat al-ahkam min al-Qur'an wa bisababi annahum ya'tamiduna ala madhhabihim ala madhhabil fiqh. Al-ikhtilaf fi fahmi asbabin nuzul wa hakada ulama'u kanu yajiduna anna ikhtilaf fi fahmi al-ayat bi ikhtilafihim min haitsu fahmi al-lugha wa ghairihim wa kadzalika fi fahmi asbabin nuzul. Wala syakka anna al-ayah idza wajadnaha asbaban linuzulihi fala budda an narji ila hadhihi al-asbab walakin al-ulama bin nadri ila wujudil ikhtilafat li fahmi asbabin nuzul qad yu'addiya ila ikhtilafuhum fi fahmil ayah kadzalika. Al-i'timad 'ala al-isra'iliyat aw riwayat ghairul mawthuqa. Taban inna ba'd al-ulama ya'tamiduna 'ala hadhihi wa hatta kana bi tafsir bil ma'thur ka Ibnu Katsir wa Tabari kanat hadhihi tafasir ya'tamiduna aw ya'tamidu 'ala isra'iliyat aw riwayat ghairul mawthuqah. Yani aksud Israiliyat minha mawthuqah wa minha mada naqulu laysa makna mawthuqah bal al-Israiliyat kanat indana mawqif fil Israiliyat mawqif al-ittifaq wa mawqif tawaqquf wa mawqif al-rafd. Yani kata al-ittifaq al-Israiliyat madamat al-Israiliyat tuwafiq ma'al Quran wa sunnah. Hakada ayu syai' idza wajadna israiliyat wa huwa min riwayati ahli kitab wa idza kanat tuwafiq bil Quran wal hadis kanu naqbalu la ba'sa qad kanat qabuluhu kana yuwafiqu la yukhalifu al Quran wal hadis wa amma idza lam yatakallam bihi al Quran wal hadis fa tawaqqaf lana tawaqqaf manahu la nuwafiqu wa la narfudu walakin talama yu'aridul Quran wa sunnah nahnu narfudu. Hadihi min asbab al-ikhtilaf. Thumma ba'da dhalika anwa'ul ikhtilaf fi tafsir. Hada wa ikhtilafu tanawwu' wa ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu' ma'nahu haitsu yakunu kullu qawlin sahih. Yani yakunu kullu qawlin sahihan haitsu yakunu kullu qawlin sahih. Idan ikhtalafa lakin min naw'i ikhtilafi tanawwu' wa bihaitsu yakunu kullu qawlin sahihan fi dhatihi wa yukammil ba'daha ma'a ba'd mislu ikhtilaful ulama'u fi makna as-siratul mustaqim minhum man yaqulu al-Quran minhum man yaqulu al-Islam wa man itu tariqul taban inna hadhihi tanawwu' min al-ma'ani wa asbabu ikhtilafi kadzalika indal ulama'u baina makna al-Quran wa baina makna al-Islam wa baina tariqullah fa a'taqid inna al-mafhum min siratal mustaqim la yaruddu la yukhalifu ba'duha ma'a ba'd inda ityanil makna sawaun makna al-Quran atau makna al-Islam makna tariqullah dan ihdina ila al-Quran la syakka laisa hunaka syai' atau ihdina Islam yani ihdina siratal mustaqim dinal Islam atau ihdina tariqullah faidan baina hadhil ma'ani mahma kana yakhtalifuna fi ityani al-makna baina Quran wal Islam wa tariqullah wa tabat innahu asbaha naj'aluha ka ikhtilafi tanawwu dan tanawwu faqat al-ikhtilaf wa lam yu'addi ila taradud wa takhaluf baina al-ma'ani walakin idza wajadna ila naw'i tsani al-ikhtilaf tadad ma'nahu haitsu yu'aridu ahadul qawlani al-akhar yani ini subtafil fitnah fi ba'dil ayat kalimat fitnah yani najiduha qad yakunu madanaqulu yaktalib ba'duha ma'abad fitnah bimakna fitnah nafsuha atau fitnah bimakna al-imtihan atau ghairu dzalika taman innahu yahtalifu ba'duha ma'abad lakin najidu anna tilkal ikhtilaf bainal makna li'anna baina al-fitnah wa baina al-imtihan ba'id jiddan baina al-imtihan wal fitnah ba'id jiddan al-fitnah tu asyaddu minal qatl masalah taman innahu fitnah allati kanu nafhamuha lakin inama auladukum fitnatun sallallahu fa hadhihi kalimat tuaddi ila makna laisa fitnah fil awal wa inma fi fitnah atsaniyah fi makna akhar walakin wujuhul makna
إلى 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 وضعها في الآية القرآنية سوف نجد ذلك. هذه معنى اختلاف التضاد. الآن لابد أن نتعلم الضوابط في قبول الاختلاف في التفسير. هناك ضوابط، هناك يعني نقول ketentuan ضوابط الذي نحن نقبل الاختلاف في التفسير. أن يكون له أصل في اللغة أو النقل الصحيح. ما دام الاختلاف بين العلماء لهم الأصل في اللغة أو النقل الصحيح أكيد لا بأس. كما وجدنا نحن في اختلاف العلماء الفقهاء على مذهب الأربعة على مذهب الأربعة أعتقد لم يزل كانت لكل الاختلاف في فهم الآية لهم أصل، سواء الأصل في مفهوم اللغة وسواء كان يعني في النقل الصحيح. يعني هكذا. في هذا المجال أنا أضرب مثال وأنا دائما أكرر هذا المثال. طالما اختلف العلماء في فهم مسك مرفق، ما حكم مسك مرفق عند الوضوء؟ فعلماء من يقول لا يدخل، ومنهم من يقول دخل. طبعا إنما لكل منهم لهم يعني حجة ولو دليل وله أصل المعنى في اللغة. لأن كلمة إلى المرافق فامسكوا بأيديكم إلى المرافق، كلمة إلى بمعنى حتى وإلى بمعنى مع. يعني كذا. إذا كان معناه حتى بمعنى لا يدخل، وأما إذا كان معناه مع فدخل المرفق. ولكن طبعا ماذا نقول؟ بعدين عندنا قواعد في الترجيح أن عندنا موقف. مثلا المذاهب يختلفون في حكم ما، وذلك بسبب اختلافهم في فهم الآية القرآنية. وكما نحن فتحنا في بداية المجتهد دائما كان نحن نعرف سبب اختلافهم في الحكم، سبب فهمهم في فهم القرآن في استنباط الأحكام. مثل كلمة إلى المرافق لما ذكرت من جديد، كلمة إلى المرافق يعني بمعنى حتى فإذا لا يدخل، وأما إذا بمعنى مع هذا دخل. كيف نحلل المشكلة أو نحلل هذا الاختلاف لنجد موقفا لنا؟ فنحن طالما سمعنا في بداية المجتهد كانوا يختلفون وكان له حجة وكان له دليل، الآن لابد أن يكون عندنا كذلك حجة الاختيار من تلك الاختلافات. ما دام عندنا الضوابط نحن نختار بين هذه الضوابط. حتى الآن مثلا أنا أضرب لكم مثال. يا أستاذ نضف البلاد إلى الجدار. أنا عندي الأمر إليكم. الأستاذ نضف البلاد إلى الجدار. فسؤالي الآن، هل الجدار داخل عند مسح البلاد؟ نضفي البلاد، نضفي المأمور البلاد، نضفي البلاد إلى الجدار. فأعتقد الجدار لا يدخل عند التنظيف، لأنه غاية، لأنه حد الذي نحن نقوله، لأن المأمور هو البلاد، نضف البلاد إلى الجدار. فإذا لا نضف الجدار بل فقط البلاد. إذا يقول معناه حتى. لكن أنا عندي مثال ثاني. نضفي الكرسي إلى الخامس. نضفي الكرسي إلى الخامس، إلى الكرسي الخامس. فسؤالي، هل الكرسي الخامس داخل في التنظيف؟ نعم، لأن أنا أمركم بتنظيف الكرسي من الأول إلى الخامس. فالأول إلى الخامس الغاية يعني الخامس، الحد الخامس. لكن يبدو أن الخامس داخل عند التنظيف. طيب الآن وجدنا المثال الأول لا يدخل، المثال الثاني دخل. كيف؟ يعني لذلك لماذا العلماء يختلفون مثل هذا؟ لأنه يأتي بالمثال الذي قد يؤدي إلى الاختلاف كذلك عند استنباط الحكم، هل المرفق داخل أم لم يدخل. هكذا. لكن نستطيع أن نلاحظ جيدا من سؤال لماذا كان في الأول لا يدخل وفي الثاني دخل. لابد من أن نسأل كذا.
Limada fil awal lam yadkhul fa fi tsani dakhal. Li'anna fil awal kana al-ghaya laisa min jinsi al-ma'mur. Li'anna fil awal ila al-jidar, li'anna al-ma'mur mana? Bilal, lantai. Wa amma al-ghaya jidar. Al-jidar laisa min jinsi al-ma'mur alladhi kana al-bilal. Akan untuk daiman talama wajadna al-ghaya batas al-haddu laisa min jinsi al-ma'mur abadan la yadkhul. Walakin talama al-ghayatu wal haddu min jinsi ma'mur dakhal. Liman qultu fil thani al-ma'mur yani al-kursi. Al-haddu kursi kadzalik. Al-kursi al-khamis. Fa talama hadduhu min jinsi al-ma'mur fa dakhal. Ayu misalnya akhar sayakunu misla hada bidalil. Al-an narji ila al-ayah. Soal yani famsahu bi aidikum ila al-marafiq. Hal mirfaq min jinsi al-yad? Ada soal lain. Dan al-ghayah al-mirfaq. Famsahu bi aidikum ila al-marafiq. Hal kana al-mirfaq min jinsi al-yad min huna ila huna. Laysa kadhalik. Fa idzan wa min huna na'ti ila khitam hadha an-natija annana natba ila al-mithal ats-tsani bihaythu al-mirfaq min jinsi al-yad fa idzan al-mirfaq dakhil inda mask al-wudu. Fa hakadha yani nahnu najidu kaifa ikhtalafa al-ulama fi istimat al-ahkam walakin kanat lahum aslun fil lughah wa aslun fi an-naql as-sahih kadzalika sawan min ar-riwayat aw ghairu dzalik. Alla yukhalifu dilalatu siyaq al-'am alla yukhalifu dilalatu siyaq li'anna kanat siyaq laha 'amun qad kana dzalika li alla yakuna mardud 'inda al-ikhtilaf taban alla yukhalifu dilalat siyaq al-'am aw alla yakuna yukhalifu 'ala mafhumil 'am inda al-ulama alla yakuna fihi ta'arud ma'a nusus al-qat'i tawan ada mafhum ar-ruju' ila manhaj salaf fi fahmi an-nusus fa nahnu بالرجوع إلى منهج السلف في فهم النصوص هذا مما يكون أن السلف قد كان له احتياط كبير جدا الاحتياط عند كل شيء حتى اعتمادهم إلى التفسير اعتمادهم إلى النصوص اعتمادهم إلى تفسير بالمعطور هذه دليل على أن هؤلاء السلف في احتياط كبيرة ومن ثم الرجوع إلى منهجهم لأن منهج السلف كان فيه اختيار كبيرة وحتى عند التعارض بين العقل والحديث الضعيف هذا عند علماء السلف فهم يختارون ويأخذون حديثا ضعيفا بالنسبة للعقل هذه موقف أهل السلف موقف أهل السلف عند آية متشابهة وهو من أهل التفويض وأما أهل الخلف من أهل التأويل ولكن يبدو أن التفويض هنا دليل على اختيارهم عند استنباط مفهوم الآية القرآنية لكن طبعا الرجوع إلى هؤلاء أهل السلف لأننا نحن نعتمد إلى اختيارهم عند استنباط الأحكام meskipun diantaranya karena buku yang kita pakai punyanya orang Salaf. Indonesia biar orang Arabnya nggak paham. Buku yang kita pakai. Baik. Al-ikhtilaf al-madmum fi tafsir. Mata yakunu al-ikhtilaf madmuman mabniun ala ta'wil al-batini wal madhhab al-muta'assib. Hadhihi min al-judur allati mu'addiya ila ikhtilaf ghairu maqbulah aw madmumah. لأنهم يعتمدون إلى التأويل الباطني بل إلى مذهب المتعصب يعني التعصب في الإسلام نعم وأما في المذهب لا هذه نحن من مذهب الشافعي لكن التعصب بالشافعي لا نحن في مذهب يعني الشافعي أو مذهب آخر يعني هؤلاء لكن متعصب بمذهبنا قد يؤدي التعصب إلى الخطأ عند السير وإلى صعوبة في الحياة الدينية. أنا أضرب مثال نحن الشافعي لكن عند الشافعي كان لمس بالمرأة بطل الوضوء يعني عند بعض المالكي لا يعني
bal inda Hambali la kadalik. Lianna al-mashu indahum laisa bima'na lamsu wal jild huna fa inama bi mafhumin akhar. Al-muta'assib bi hadzal madhhab qad yus'ibuna fi ba'd al-umur. Masalan indal haji. Indal haji. Masya Allah al-hajju qad صعوبة عند ابتعاد من لمس بين الرجل والمرأة لشدة الزحمة لأن أنا شعرت حقا أنا شعرت عند شدة الزحمة ولا سيما عند الطواف وعند بعض أركان يعني الحج نشعر بالصعوبة يعني صعوبة مقصود يعني الابتعاد من لمس المرأة قصد أو بدون قصد. Wa amma idza tamassakna bisyafi'i talama masaha batal wudu law nakhruj min hada ba'id wa sa'ab talama na'ud kaman يعني لمس مرة أخرى فدائما سيكون صعب يعني الابتعاد من ذلك فلذلك نحن لابد من أن نتمسك بمذهب آخر خلاص يعني نعتمد على الحنبلي بهذا اللمس لا يبطل الوضوء يعني هذه طبعا بالدليل الذي نحن نبني عليه في المذهب نحن نعتمد إلى المذهب نعم لكن التعصب نعم كذا يخالف الثوابت العقدية والنصوص القطعية طالما الإخلاف يعني مؤدية إلى مخالفتهم عن الثوابت العقدية أو النصوص القطعية طبعا نحن نرفض على هذه الاختلافات. أما بدون على رواية موضوعة هذا واضح. طالما وجدنا الاختلاف لأن بعضهم يعني يعتمد على رواية موضوعة أو ضعيفة فخلاص يعني مفهوم أنه مذموم يعني. مثال تعويلات الفلسفية الباطنية التي لا أصل لها في فهم السلف. هذا معناه الفلسفة الباطنية التي لا أصل لها في فهم السلف مؤدية إلى وجود الاختلاف المذموم. Itu memang Ahlus Salaf itu agak kuat di rafd ya, menolak pada hal-hal yang berbasis filsafat, kemudian tasawuf. Bahkan beberapa ilmu kalam itu luar biasa, penolakannya itu sangat kuat. Saya itu pernah masalahnya mengalami saya. Ini nama kita saya. Ketika saya haji dari Mesir kan, itu pasti berbeda madhabnya. Karena tiba-tiba sampai di Madinah, di Munawwarah, banyak kawan-kawan itu. Saya disidang sama teman-teman. Kamu belajar filsafat ya? Iya. Di Mesir memang ada filsafat apa? Ya Al-Azhar ada filsafat. Kamu belajar Imam Ghazali, belajar gitu. Boleh itu haram. Nggak bisa gitu. Ya, ini lahwun, tala'ub fil aqli wa hada ghair jayyid wa. Terus kemudian saya coba lontarkan satu persoalan ya, nggak perlu perdebatan Nabi, saya coba lontarkan satu persoalan gitu. Ana indi soal ina dzalika. Ma'arif ana qara'tu min jadid min kitab Imam Al-Ghazali. Kemudian saya lontarkan ke teman-teman waktu itu. Kalau Allah belum menciptakan itu bisa nggak disebut Khaliq? Tanyaan saya simpel. Allah kan Qadim. Apa makna Qadim? Annahu Qadim manau kana mawjudan qabla an yajid makhluqat. Hatta kana huwa al-awwal wal akhir dan talama huwa al-awwal wal qadim fa hina fi qidamihi kana lam yakhu syai'an salah sekadar. Nanti baru kemudian menciptakan bumi, alam, langit dan seterusnya itu baru ada makhluk. Nah, fi qidamihi kan saya tanya gini, bolehkah kita sebut Allah Khaliq? Pada saat Qadim itu. Dia bilang, ya Khaliq, enggak ada makul. Dia bilang gitu. Kenapa? Coba.
Bisa nggak seorang penulis disebut penulis kalau dia belum menulis sama sekali? Nggak bisa dong. Penyanyi nggak mungkin disebut penyanyi kalau dia belum bernyanyi sama sekali. Meskipun dia bisa bernyanyi, tapi tidak disebut penyanyi kalau dia belum bernyanyi. Pembaca tidak mungkin disebut pembaca kalau dia belum membaca. Al-Baqi jawab wahid ya. Oh, berarti bukan Khalik. Oh, lebih celaka lagi nih. Lebih parah lagi nih. Kenapa Anda bisa berani mengatakan Allah tidak Khalik? Oh, bingung. Akhirnya tawakuf min hadal jawab, semua kemudian dia minta waktu untuk bertanya ke masyayikh. Ini yang saya sebut kalau kita bermadhab terlalu ta'assub. Dan dia bertanya kepada masyayikh, wal baqi thumma raja ilayya ya asif wallahi kan masyayikh tawaqqafu fil jawab. Tawaqqafu fil jawab. Thumma, dan saya ambil pisau saat itu, karena ini memang teorinya yang Ghazali. Mau tak bacokkan ke tangannya itu. Jangan, ngawur kamu. Kenapa? Tajam. Oh, dari mana kamu tahu tajam? Ini belum dibacokkan ke tanganmu. Kok bisa kamu bilang tajam? Nah, ini namanya kamu ketika menyebut pisau ini tajam sebelum dibacokkan, sebelum melakukan sesuatu. Ada makna Allahu khaliq bil quwwah. Allahu khaliq bil quwwah, punya potensi. Wa amma idza darabahu bisayfi wa haqqan an qata maqtu'al yad faqulu Allahu khaliq bil fi'li. Bimana? Talama lam yakhluq Allah azza wa jalla biqidamihi fa naqulu Allahu khaliq. Allah khaliq bil quwwah. Wa ma idza khalaqa al makhluqat wa asbat Allah khaliq bil fi'li. Idan Allah khaliq fi kulli syai. Fi kulli waqtin. Yani fi qidamihi aw fi baqaihi kan Allah khaliq. Hakada, lakin taban al-madhhab al-muta'assib hadina narfudu dhalika. Wa ama al-falsafah al-batiniyah al-munharifah hada alladhi aqsud, yakni min haitsu la asla laha fi fahmihi fa hada muaddiyah ila al-ikhtilaf al-madmum. Wa li'anna hada dars al-ikhtilaf wal ijma' wal an ila mafhum al-ijma' at-tafsili wa ittifaqul mufassirin ala tafsir mu'ayyan li ayat min ayat mafhum nadiran nisbiyatan bisababi tabiatil muta'addid fil fahmi wa ta'wil. Taban nahnu najid qalil yattafiq ala hasab ittifaqut tam hakada muttafaq alaihi mislu Bukhari wa Muslim fi majal fahmi li'anna tabiatil bashar kan ada nadiran nisbiyan li'anna bisababi tabiatit ta'addud fil fahmi wa ta'wil. Dan karena wajadna mundu an-duhara yakni tafsir min al-awwal ila al-an fa najidu al-ikhtilafat katsirah jiddan ma kana al-ijma' taban mawjud li ba'd al-umur lakin qalil yu'addu hujjah syar'iyyah idza thabata 'an as-salaf as-salih hada ba'd al-ma'ani tatakarrar bi ittifaq al-mufassirin duna khilaf yudkar. Faidan hadhihi al-ibarah anna al-ijma' talama al-ulama yuqarriruna bi ittifaq yaqulu kada yaqulu mislahu wa tafsir akhar yaqulu mislahu hakada mukarraran fa hada dalil ala wujudil ijma' inda dalika. Faidan talama wajadna fi tafasir kanu yuqarriruna fi nafsil fahmi lil ayah fa hada dalil ala wujudil ijma'. Wujudil ijma'. Hadi ba'du namadij bil ijma'. Salat masalah khalas mafhum yani. Kalimat salat madhkura fil ayah bi anal ibadah al-ma'ruf. La syakka bidzalika az-zakatu war riba war rasul tafsir ar-rasul ada makna bi anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi mawadi'in adidah. Meskipun rasul itu banyak tetapi artinya kalimat ar-rasul ada ayat dulu ala al-anbiya al-akhirin ar-rusul al-akhirin lakin talama annahu yuaddi ila nabiyina Muhammad li mawadi' katsirah li anna dilalatu wa siyaquhu wadih annahu muwajjah kalimat ar-rasul ila nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi namadis min al-ijma'. Hada huwa
mujarrad haikal alladhi nahnu wa qad akhadtu min kitab maqal. Ya ini hunaka al-ikhtilaf alladhi mu'tabar wa ghairul mu'tabar. Al-ghairul mu'tabar talama min haythu masdar mabniun ala ra'yin mujarrad aw bid'ah. Wa amma al-mu'tabar ma'khudah min as-sahabah wal lughah was sunnah. Yani hakaza. Pada madhab salaf. Qa'im 'ala al-hawa wasyubhat, ada min al-manhaj. Idza kana qa'im ikhtilafuhum fi fahmi al-ayah 'ala al-hawa wasyubhat taman ghairu mu'tabar wa amma idza qa'im 'ala al-istidlal mu'tabar. Wa min haidul ma'al yuaddi ila ta'wilat batilah la yakdah fil aqidah. Talama al-ma'ali muaddiyah ila ta'wil batinah lianna ahlu salaf tamanhum la yaqbaluna ta'wil wal mu'tabar talama la yakdah fil aqidah ayu syai' fil ikhtilaf lakin la yakdahul aqidah fa khalas tamanna naqbal bidzalika mu'tabar. Atarul ikhtilaf wal ijma' fi tafsir al-mu'asir daruratut tamyiz baina at-tanawwu' al-mahmud wa tadad al-madmum. ضبط مناهج البحث التفسيري المعاصر بمنزلة النقد العلمي الاستفادة من الإجماع التفسيري في مواجهة التيارات الحداثة المنحرفة وتقديم نماذج تفسيرية تجمع بين الأصالة والاستيعاب. هذه يعني من بعض أثر لوجود الاختلاف والإجماع لكن كل ذلك تكون حاجنات علمية كبيرة ليميز بين المقبول والمردود لأن الاختلاف كان مقبولا كان مرdudan هذه المثال الأول ولكن كل ذلك دليل على التطور وجود التطور في فهم الآية منذ زمن بداية تفسيره من زمن الرسول صلى الله عليه وسلم إلى أن وصل إلى هذا الزمن. أعتقد هذه مليئة بالاختلاف ولكن كل ذلك دليل على نشأة وتطور في فهم القرآن الكريم. الخاتمة الاختلاف في التفسير ظاهرة علمية طبيعية بشرط أن يكون منضبطا بقواعد اللغة والدين. أما الإجماع التفسيري فهو مرجعية علمية مهمة وإن كان نادرا نسبيا. لذا وجب على الدارس في الدبلوم العالي للإعداد القرآنية بجامعة دار السلام غندور الجمع بين التحليل النقدي والضوابط العلمية في التعامل مع تفسير القرآن. وهكذا يعني وهكذا انتهى. هل في سؤال؟ هل في سؤال يا جماعة؟ هل في سؤال يا أستاذ أمين؟ أمين أحيانا يسأل. بعدين أستاذ إن شاء الله في الأخير يمكن؟ أيوة في الأخير يمكن؟ نؤخر يا. طيب تمام. طيب الآن نواصل إلى موضوعين لكن الموضوعين يشبه لأنه يتعلق بالقواعد إذا سوف نتسرع عند البيان. بعد ذلك انتهى. الآن قواعد العامة. قواعد العامة. القواعد العامة. سوف أبين متسلسلا بالقواعد العامة وقواعد الترجيح في التفسير وبعض التطبيق عن ذلك. أولا المراد بالقواعد العامة في التفسير يعني من أهم الوسائل التي تعين المفسر على فهم النصوص. فإذا علماء يضعون قواعدا عامة أم ترجيحيا وذلك من أجل السهولة من أجل أن تعين من هذه القواعد لفهم الآية لأننا إذا اعتمدنا على القواعد عند التفسير فسوف يساعدنا إلى فهم الآية. Syekh Al-Khalid As-Sabit كان له كتاب ما يخص به قواعد التفسير وهو يمثل على وضع القواعد عند التفسير طالما يجد آيات كذا فسيكون قاعدته كذا قاعدة كذا هذه هي. قريش كان له كتاب ذلك عن قواعد التفسير. فإذا علماء طالما يفهمون الآية
saufa yajid qawaid. Sawa'un al-qawaid mabda'an min al-lughah aw min al-fiqh aw fil fiqh aw ghairu dzalik. Hadi. فذلك الآن نحن يهمنا أن ندرس هذه القواعد سواء قواعد ترجيحية أم قواعد العامة. Dan qawaid al-asas hukmun kulliyun yundaraju tahtahu juz'iyat hadhihi ma'na qawaid. Qawaid tafsir wa ahkamun kulliyatun mustaqah. Idan asbat hiya ahkam kulliyah lakin sawfa tasduru kulla fahmin ila hadhil qaidah. Yani ila hadhil ahkam al-kulliyah. Wa sawfa yarji kulla al-mufassir ilaiha ila hadhil ahkam al-kulliyah di tafsir ayat al-Qur'aniyah. لماذا نحن لابد أن نتعلم قواعد التفسير ضبط مناهج المفسرين لأن هؤلاء المفسرون كانوا لهم المنهج وكان المرء مستفادة من القواعد تصحيح الانحرافات في الفهم الفهم الذي بدون القواعد قد يكون مؤديا إلى الانحراف ربط بين الدلالة اللغوية والسياق الشرعي هذه سيكون عندنا قاعدة لأن هذه القاعدة ليربط بين الدلالة اللغوية والسياق الشرعي ترشيد الاجتهاد التفسيري وفق الأصول الشرعية هذه منها مصادر استقاق القواعد التفسيرية القرآن السنة الصحابة اللغة أصول الفقه تفسير السلف ini الذي قلت آنفا بأن نحن نستفيد وتكون قاعدة تفسيرية مأخوذة منها يعني من هذه كلها القرآن السنة أقوال الصحابة لغة كما قلت ثم أصول الفقه نعم ثم بعض التفاسير مثلا هذه قاعدة عامة هذه قاعدة عامة يعني هذه القاعدة مؤدية إلى أن القرآن تفسير القرآن بالقرآن هذه قاعدة عامة يعني أنا قلت إن هذا الموضوع يتكلم عن قاعدة مثل كلمات الظلم ما معنى كلمة ظلم لأن الظلم مذكور الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم معنى الظلم معناه الشرك لوجود آيات أخرى إن الشرك لظلم عظيم إذن الظلم معناه الشرك إيمانهم بشرك بظلم معناه بشرك Kasih Quran bisunnah hadi bacaan Al-Quran thumma bayanahu wa masarahu bisa itu kaidah amah yani kada salatul wusta mana salatul asri hadi bayanahu bi sunnah al-ibrah bi umumil lafzi la bi khususi sabab hadihi qaidah thalithah amatan yani al-hukmu al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab مثل آية يعني الحكم يتوجه بحسب اللفظ العام لا بسبب نزول الخاص مهما كان الآية يخص به نزوله ولكن طبعا يكون الحكم للعام للعموم مثلا طالما الله عز وجل يدعو النبي يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك هكذا إلى آخر الآية هل تكون معناه صالح لنا للأمة؟ نعم لأن الآية ربما نزل للنبي ولكن يكون معناه للعام إذن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص سبب لأن السبب يخص به بسبب معين لكن اللفظ يدل على العموم الأصل في الكلام الحقيقة ما لم تصرفه قرينة إذا كان وهي قرينة فسيكون المعنى إلى القرينة Labdul yad fil Quran yahmalu alal makna al-haqiqi malam tajad qarin. Li'anna al-salaf kanu yatamasakuna fi al-tafwid falam fatolama lam yajid qarinatan bidzalika fa huwa yaqul ana yad manahu yad. Jadi orang al-salaf itu selalu berpegang teguh pada makna bahwa yad itu adalah tangan. Tapi yufawidu maknahu ila Allah. Karena tidak ada qarinah yang membuat dia menghubungkan bahwa itu kan akan mengarah ke mana yang lain. Itu menurut ini ya, al-aslu kalam bil haqiqah malam saribu qarin. Nah, makanya al-salaf dalam konteks kalimat yadullah fawqa aydihim ini selalu mengatakan bahwa maknanya ya tangan. Cuman tangannya seperti apa ya serah Allah. Karena madkur memang yadullah. Nah, orang-orang khalaf kebetulan merasa takut khawatir nanti tasbih, nah gitu.
Nanti khawatir tasbih, ya bagaimanapun kan sulit membayangkan tangan Allah seperti apa. Kayak seperti tangannya manusia, tangannya makhluk, kan akhirnya mulai ini tasawurnya kita itu mengalami berpotensi tasbih meskipun halus halus salam ya fa itu mana Allah terserah Allah lah gitu. Tapi kan mananya tangan gitu. Nah alu kalab akhirnya takwil. Nah ini itu an yakuna maknahu tangan tapi kekuatan. Itu bagi alu takwil. Nah, kalau ini alu tafwid ya kan selalu ala makna hakiki ya memang tangan gitu. La yafassirul Qur'an bima yukhaliful qat'i min asy-syari'ah. Tafsir alladhi yunaqidu usuluddin wal aqidah batil. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa bi ta'wilil batinah tukhaliful aqidah salafiyah. Jadi pasti mereka menolak takwil. Mura'atus siyaqil Qur'ani fil fahm. Mura'atus siyaqil Qur'ani fil fahm. Asyaqu wa ahadu dawati dabtil ma'na. Idan Rabbul Maula fi surat At-Tahrim yufham bi siyaqihi la bi mujarradi. Dan nahnu la budda min an najid li anal kalimat fi kulli mawdihi kana siyaqu. Kana siyaqu. Falidhalika ayu kalimatin mislu maula au kalimat ukhra fala budda min an najid ila ay mada siyaqu hadil ayah bi istikhdami tilkal al kalimat hadi min tariqati wa qawaid allati nahnu la budda min ana tamassak ila siyaq al-Qur'an di anna kalimatun yudha fi ayatin qad takunu takhtalif ma'nahu idza wudiyat fi ayatin ukhra. Ada. Al-jam'u bainal ayat inda ta'addudil dhahir. Al-jam'u ini kaidah am. Al-jam'u bainal ayat inda ta'addudil dhahir. La yubna al-hukmu ala ayatin wahidah idza waradat ayatin ukhra mubayyinah. Kalau memang ayatnya banyak ya harus dikumpulkan dan itu nanti akan menghasilkan satu makna karena dia tidak mungkin berdiri sendiri kalau ada ayat yang sama wardat gitu. Tolaku marotani wa in tolakuha fala tahillu lahu. Nanti tolak lagi banyak. Jadi konsep tolak ini akan berbagai macam tapi harus dikumpulkan gitu. Nanti tentang iddah juga demikian iddah begitu, tetapi kan ada edah yang meninggal, edah yang dipisah, tolak yang karena perpisahan, edahnya bagaimana? Terus, maksudnya ada yang karena dalam kondisi hamil tidak nanti edahnya begitu. Kemudian yang karena dipisah bagaimana edah? Macam-macam di situ. Nah, fi hadil qadiyah la budda fihi al-jam'u. Idan al-jam'u bainal ayat inda ta'addudil dhahir. Karena dhahiru al-ayat tolak katsirah jiddan li natahaqqaq ala yakni sihhatiha fala budda an najma' li anna hadhihi ibarat anna hukman syamilan min jam'i al-ayah idza ta'addudil dhahir. Masalan ini sekedar contoh tatbiknya dalam kaidah itu dari tafsir ayat wal asr min khilal kaidah al balaghiyah wa siyaqiyah. Jadi kalau kita bicara dengan berbagai macam kaidah wal asrin demi waktu kalau dari aspek balaghah nanti tentu kita menggunakan kaidah-kaidah balaghah. Terus lagi zaman qaf al-Qur'anil Majid. Nah itu gimana? Qaf, mana qaf? Nah, memang ahlu salaf daiman ya Ustadzah innahu la ya'ti bi ta'wil bal ya'ti bi tafwid. Khalas. Min haitsu lughah nahnu lam najid ayu makna qaf mana yuridu bil qaf mana yuridu bi nun wa ma yuridu bi alif lam mim wa ma yuridu bi yasin. Min haitsul makna taban innahu sa'ab lakin talama wajada al-qa'idah amah fa naqul khalas fa ahlu salaf yufawidun al-makna ila Allah azza wa jalla. Tapi kemudian ahlu salaf ahlu khalaf itu takwil. Gimana Mas? Ya, tapi tidak mungkin dong ada ayat hadir di surat tapi tidak ada maknanya. Ya mau cari maknanya kemana? Ke bahasa juga nggak dapat. Dia hanya huruf-huruf yang terpotong.
huruful muqatta'ah. Alif lam mim kalau di alam itu bisa dimaknai, atau ulima, atau alama, atau masih bisa dimaknai karena dia kalimat yang menyambung. Tapi ini kan huruf-huruf yang terpotong, alif lam mim, bacanya pun dipotong. Nah, wa haitsu anna min haitsu lugha lam yajid ma'nan fa wadal ma'na khalas, fa bida ma'na ila Allah azza wa jalla. Kalau khalaf dan enggak bisa, harus dimaknai maksudnya gitu. Situ. Dan itu dengan takwil. Ini adalah salah satu yang saya tertarik dengan takwilnya, itu menyebutnya begini. Huruf muqatta'ah itu adalah bimakna tanbih. Jadi dia mesti tanbih itu di awal. Makanya dia di setiap huruf muqatta'ah itu pasti berada di awal surat, tidak mungkin di akhir atau di tengah, pasti di awal. Tanbih an ayyushain, tanbihan bi Allah azza wa jalla sayulqi amran muhimman. Satu peringatan, satu tanbih bahwa Allah akan menyampaikan hal yang penting. Famada huwal amrul muhim, fahaqqan annal amrul muhim huwa al-Qur'an. Makanya setiap huruf muqatta'ah yang ada huruf, setiap surat yang ada huruf muqatta'ah di awal itu, hampir semuanya setelahnya ayatnya berbicara tentang Quran. Kayak ini Nun wal Qur'anil Majid, Qaf wal Qur'anil Majid, Yasin wal Qur'anil Karim, Alif Lam Mim, Dzalikal Kitabu. Quran lagi yang Alif Lam Mim, tilka ayatul kitabil mubin. Selalu Quran yang bicara. Nah, sehingga beberapa ulama takwil itu mentakwilkan bahwa huruf muqatta'ah itu tanbih bi Allah saluki amran muhimman wal Quran. Jadi seakan-akan kayak ya memang tidak bisa dimaknai secara kalimat gitu, karena memang dibuat kalimat. Ibarat kayak suara gitu, kayak kita di stasiun gitu. Apa dia? Ini tanbih. Akan ada pengumuman penting gitu. Kereta mau jalan gitu. Jadi gitu. Kayak jaros gitu ya. Qaf nun asami yang tanabbah bidzalika bi anna Allah sayuqi amran muhimman. At-ta'amul ma'al mujmal wal mubayyan fi qawli wa atuz zakata bi tafsil nabawi. Teman, atuz zakatnya bagaimana? Tafsirnya di hadis Nabawi itu termasuk memakai kaidah dari Quran ke hadis. Karena kalimat atuz zakat gimana caranya? Ternyata ada kaidah-kaidahnya, harus sampai nisab, harus apa saja gitu. Iskalat fi tatbiq qawaid tafsiriyah, itu beberapa aneka ragam. Ghiyabut ta'sil fi ba'dil manhaj al-hadisah, al-khaltu baina ta'wil wal ini beberapa hal saja saya kira lalu. Ini qawaid tafsir wal al-umud al-fikri li tafsir sahih. Ini kenapa kita harus memakai kaidah ini? Karena kaidah inilah yang akan menjadi dasar kita di dalam memahami Quran. Bahwa muadil qawaid wa tatbiq wa darurah li kulli daris tafsir, khususan di marhalah diplom ini. Bicara dari Salam Gondor, yajib an yubna tafsir alal jam'i baina naql wa sahih. Jadi maksud saya ketika kita mulai belajar tentang tafsir itu, maka Anda harus memakai memakai qawaid. Ini yang qawaid amahnya. Nah, ini kemudian yang saya coba share yang qawaid tarjihiyahnya. Karena di dalam buku Madkhal itu dipisahkan, boleh saya buat slide-nya juga saya pisahkan. Nah, yang bersama sebenarnya yang dimaksud apa aja. Madal murad kalau tadi kan sifatnya umum, nah ini sifatnya tarjih. Inna ilma tafsir min ajalil ulum asy-syar'iyyah wa qad badala al-ulama wujudan 'aziman fi tawdih ma'ani al-Qur'an al-Karim. Wa min abrazi ma yu'inu 'ala fahmi nusus al-Qur'ani ma'rifatul qawaid at-tarjihiyyah baina aqwalit tafsiriyah. Dan hadhihi qawaid allati qad rajjaha al-ulama. Wa al-qawaid tusa'idu fi tamyiz al-qawl ar-rajih inda ta'addud al-aqwal. Lianna talama ulama'ul mufassiruna kanu wada'u qa'idatan min qawaid wa yakadu haula'i yattafiquna bidzalika faqad rajjaha ulama bi istikhdami hadhil qa'idah. Gitu. Ya, masing-masing kita Ustaz mungkin akan berusaha menggunakan kaidah. Dan kaidah itu sepanjang dipakai oleh banyak ulama, itulah maka
maka akan menjadi qaul rajih. Dan ulama yaqulu ulama tafsir yaqulu fakana hadil aqwal muwajjah ila nafsil qadiyah fa naqulu annahu qaul rajih. Karena ittafaqul ulama. Ya dawabit wa asas wa usus ilmiah yurajjihu bi ahadul aqwal. Jadi gampangnya begitu. Atau bi ibarah, kalau yang tadi itu amah karena memang secara umum saja tafsir Quran bil Quran, mana yang bisa menolak ya semuanya sepakat dengan itu. Itu bersifat umum. Tapi kalau yang ini adalah bihaitu anad dawabit wal usus ilmiah yurajjihu bi ahadul aqwal at-tafsir ala ghairihi 'inda ta'arudiyah. Lianna idza ta'aradul qawaid wa thumma najidu anna al-qawaid yamiluha aksarul ulama fa naqulu annahu qaulur rajih, annahu qaidah rajihah. Ya hampir mirip dengan secara umum ya. Kalau banyak dikatakan oleh seseorang maka itu qaulur rajih. Jumhurul ulama masalan indal fiqh karena yamiluna asar ila hadzal ra'yi fa yaqulu ila hadzal istihad fa yaqulu annahu qaulur rajih. Nah, itu basically dasarnya begitu. Ad-dawabit wa usus ilmiah yurajjih biha al-aqwal. At-tarjih wa taqdim dalil ala dalil akhar inda ta'arud bainal aqwal. Nah, ini persis ada manhaj di dalam fi tahqiq ala riwayatil hadis, hunaka al-jam'u wa tarjih. Mungkin antum masih ingat fi dirasatil hadis hunaka al-jam'u hunaka at-tarjih. Mata yakunu tarjih? Teman, idza wajadna hadisaini mukhtalifaini. Nah ini. Idza wajadna hadisaini mukhtalifaini imma bit tarjih imma bil jam'i. Lakin soal mata tarjih wa mata jam'u? Tarjihu idza ikhtalafa fi ahwalil hadis. Nah, kalau beda ahwalul hadis mungkin tarjih. Misalan, al-hukmu yaqul misalnya kata. Lakin karena hadisuhu dhaif. Tuma yaqulu syai' akhar fi nafs al-qadiyah B kata lakin min hadisin sahih. Aina na'tamid? Hadis sahih. Lianna as-sahih arjah. Yakunu rajihan. Yani idza yani tafawwat ahwalu fa nahnu sawfa nastafid min man kana ahsan wa asahhu al-hadis hada manau tarjih. Lianna qad rajjaha anna hadisul tsani sahih wa hadisul awwal dhaif fa na'tamidu ila sahih wa natruku ad-dhaif. Ayu syai' al-hukm mawjud fi hadis ad-dhaif natruk. Wa thumma na'khudh al-qawl ar-rajih wa huwa fi hadis sahih fa na'tamid ila ayu syai' al-maqul fi hadis sahih fa huwa tariqatu tarjih hakad. Fa na'tamid ila sahih wa natruku ad-dhaif hada tarjih. Wa amma idza kana hadisaini mukhtalifaini sahihaini amma dabarunanan la yumkin an na'tamid ila sahihin wa natruku sahihin akhar. Ada fi tarjih ghairu maqbul misal hada. Lianna al-akhdhu bi hadisin sahih wa taraka hadisin akhar mahma kana khalafa fil ma'na fa hada la yajuz. Fadzalika ya'ti al-qa'idah ats-tsaniyah bil jam'i. Al-jam'u manahu istifadatu jami'il hukm mahma kana yakhtalif. Hal mungkin lima lah. Mislu hadis an hukmi kitabatil hadis fi zamanir rasul. Lianna hunaka hadis yaqul la taktubu anni al-Qur'an wa man katala falyamhu wa idan hada dalil annahu man'u kitabatil hadis fi zamanir rasul. Walakin fi hadis akhar yaqul uktubu li abi syahid. Kutabur rasul mawjud yani yaktubu Qur'an wa yaktubu hadis. Idan fama balu karena hadisnya ini sahihain. La yumkin tarku al-awwal wa akhdhu ats-tsani aw bil aks. Fala budda an nastamil jami'an. Fa kaifa tariqatuhu? Huwa tariqatul jam'. Innama hadisul man'i misalan fa huwa idza jama'a al-Qur'an wal hadis fi sahifah wahidah. Jadi gini, kita mengatakan bahwa itu dilarang kalau menulisnya di satu mushaf, satu lembaran sama gitu. Takut nanti ikhtilat itu di situ. Tapi kalau dipisah, wajib Quran di sahifah, wa hadis fi sahifah ukhra. Itu nggak akan ada ikhtilat. Berarti boleh. Nah, gitu. Jadi boleh menulisnya kalau dipisah.
Dilarang menulisnya kalau dicampur, dibolehkan kalau dipisah. Kan digunakan semuanya. Atau kita cari lagi zamannya begini. Perintah menulis bagi yang ahli menulis. Larangan bagi yang tidak ahli. Nah, gitu. Berarti kan kedua-duanya dipakai. Kenapa uktubul Abi Syahid? Karena Abu Syahid orang yang ahli dalam menulis, maka diperbolehkan. Yang tidak bagus menulisnya dilarang menulis karena pasti berpotensi salah. Makanya kedua-duanya dipakai akhirnya di dalam menghukumi dua hal itu. Itu tarjih, itu jam'i. Makanya tarjih itu adalah dalilun ala dalilin akhar inda ta'arud bainal aqwal wa ya'khudhu dalilin arjah au aqwa kadalil li wujudi ta'arud baina. Lima dan muhim teman dabtu manhaj tafsir wa tahlilul qaul rajih. Wah, ini itu yang tadi saya sudah singgung. Kemudian masadir tarjih katsir. Talama yakunu hadi aqwal mustafadah minna wa yakunu rajihan ya ada masuk kana lugha. Siyaqul Quran, sunnah nabawi, aqwal sahabat, qawaid syariah. Nah, ini kalau semuanya qaidahnya al-qaidah ta'tanid ila hadil masadir insyaallah yakunu rajihan. Taqdim tafsir bil ma'sur ala tafsir bil ra'yi. Nah, itu kan kaidah tarjihiyah. Kenapa? Soal lima dan nahnu nuqaddimu ma'sur ala ra'yi. Lagi ini dah harus salaf kan ya. Karena indahum kana dalil min dalil min hadis aqwa binisbah lil aqli. Itu sampai tadi saya sebutkan di awal tadi, alus salaf itu kalau sudah ada ta'arud baina hadis dhaif dan akal, itu mending pakai hadis daripada kita lihat ambil ilal akal yang mungkin belum tentu benarnya gitu menurut mereka ya. Kalau hadis dhaif ini kan kedhaifannya karena hanya ada kekurangan di dalam kaidah saja. Tapi bisa jadi benar dari Rasul, bisa jadi hanya karena proses transmisi riwayatnya aja yang terganggu. Gitu aja. Bahkan bisa jadi benar dari Rasul. Tapi karena maktu misalnya terpotong riwayatnya ada satu tabaqat yang minta akhirnya hadisun maktu gitu. Atau mungkin karena ada beberapa kelemahan di salah satu rawi sehingga itu menjadi dhaif. Karena apa namanya? Syarat 5 itu tidak terpenuhi salah satunya. Walidzalika annahu yaqul yuqaddimu al-ma'thur ala al-muwafiq lil-lughah arabiyyah wa sahih. Dan kalau memang yuwafiq lil-lughah arabiyyah sahih itu yang menjadi tarjih. Qaulul muwafiq siyaq aula bitaqdim. Tarjihu ma wafaqa sunnah. Itu semua adalah menunjukkan namadis minal qawaid tarjihiyah. Kemudian as-salih hal qad huna hisyun am majaziyun. Ini pertanyaan ini contoh ya. Contoh qawaid tarjihiyah ini. Ini dari beberapa contoh ayat. As-sariqu was-sariqatu. Fi soal hal al-qat'u huna hisyun am majaziyun. Kalau hisyun kan jelas dipotong tangannya ya. Kalau majaziyun mungkin dipotong gajinya. Mungkin gitu ya, majas namanya majas kan. Denda atau apa kan itu dipotong juga uangnya. Majas, majazi. Mencuri kalau di hukum di Indonesia ya pakai majazi semuanya. Karena nggak ada dipotong. Korupsi aja juga di denda saja, penjara denda ini majazi berarti kan. Nah itu gimana? Yurajihul qatul khisiyu. Karena memang ada prakteknya di situ. Ar-Rahmanu ala arsy istawa. Lagi-lagi segitu. Al-istiwa itu bimana al-istila amulu. Al-ulu yurajih bitibal lughah wa sunnah wa amsal. Itu beberapa contoh menggunakan yang rajih karena iktibarnya ila aqwali haula'i salafus salih. Dawabit ada mutarjih bi mujarradi al-hawa ya rujuk ila usul tafsir tepat mura'at takamul adillah na'am ihtiramu ta'adudul istihad. Ini sekedar tantangan saja, tentu kasrat aqwalul hadisa wa ta'atara bil manhaj al-gharbiyah untuk ta'sil inda ba'dul mufassirin judud. Ini memang di era-era sekarang ini dikritik oleh para ahli salaf agak kurang memperhatikan ta'sil, tidak mengembalikan kepada. Jadi sebetulnya ini tafsir bil ra'yi laisa haqqan annahu yatruku ta'sil ila annahu qalil ya'khudhu ila dhalika fa yu'abbiru ala
khuwat dzakiratihi wa aqlihi wa ra'yihi hatta yakunu tafsiru tafsir birra'i. Tapi lakin madama tafsiru birra'i ya'tamid ila ta'sir ila riwayat ila al-hadis wa qadar atakid la syakka bidzalika. Fa taban limuwajahati at-tahaddiyat li hadal asri nahnu lam yazal labudda min an na'tamid ila manhajin jadidin mu'asirin lakin la tatruk asla al-qaidah asla riwayat la tatruku kullu ma qad yakun asasan li tafsir al-awwal sebil ma'sur. Idan tafsir birra'i la yajuzu an ra'yu qat'an, lakin labudda bihi ma'al riwayat ma'al hadis. Wa qad idza antum lahattum ila at-tafasir al-mawjudah kan wa tafsir birra'i lakin ya'tamid kathiran kadzalika ila riwayat. Idan qawaid tarjihiyah adatun muhimmatun li dhabti manhaj tafsir wa tawjihan ilmiyan. فينبغي للباحث إتقان هذه القواعد وتوظيفها بدقة في دراسة النصوص، ومن المهم دراسة تطبيقات العملية لهذه القواعد من كتب التفسير الكبرى. الحمد لله وانتهينا والحمد لله. نحن انتهينا من الموضوعات في هذه المادة. وقد ألقيت آخر الموضوع في ذلك الكتاب المدخل إلى دراسة القرآن من الكتاب الذي نحن نجدها من يعني هذا البرنامج دبلوم للقرآن لهداية القرآنية. فالحمد لله انتهينا. وقبل أن ألقي بعض الأمور فربما أي سؤال منكم لأن سيكون في نهاية هذه المحاضرة سيكون في الامتحان. أنا أبرمج في الامتحان لكن سوف أخبر كيف الامتحان فيما بعد. لكن ربما عن طريق التحريري، لكن تحريريا ببعض السؤال ببعض الأسئلة. فإن شاء الله slide الذي كتبته هنا هذه لخصت من كتاب وأخذت من كتب أخرى. سوف أنشر وسأعطي إليكم إن شاء الله بعد هذه المحاضرة. سوف أرسل إلى أستاذ حنيف ربما ليعطي إليكم جميعا ذلك للبنات. طيب الحمد لله لأن قد تم وانتهى هذه الموضوعات. فهل هناك أي سؤال أستاذ آمين؟ نعم عندي سؤال أستاذ. أهلا. طيب بالنسبة إلى موضوع الاختلاف المذموم في التفسير الأول مبني على التأويل الباطني. ما المراد بالتأويل الباطني؟ لو موجود كلمة تأويل الباطني أكيد في التأويل الظاهري أليس هكذا؟ أيوة. المثال كيف في التأويل الباطني والتأويل الظاهري كيف؟ لا هو مصطلحات الذي أخذتها من خلال مفهوم أن التأويل الذي لا صدر له من الظاهر العلم. فهذا هو المقصود. يعني الباطن مجرد أنه بما شعره بما بطن في قلبه على ما لم يكن عنده مبادئ علمية أو غير ذلك. إذن وبالحقيقة كان هو المراد. يعني الباطن يعني لا أصل لها، لا مبدأ لها في العلوم، ولم يكن هذه. وأما كلمة ظاهر طبعا إنه وجد فيه تأويل على حسب أن ظاهره كان فيه دليل يعني هكذا. jadi رأيت أن الكلمة مؤدية أن التأويل الباطني هنا يعني بدون مصادر فقد كانت باطنة في قلبه ثم يقول بدون دليل ظاهر من العلوم أو من القواعد أو غير ذلك. فإذا مجرد المصطلح الذي لا يؤدي إلى ذلك، بل ربما كذلك هذه يشبه ما يقول في التفسير الباطني، تفسير الإشعري، تفسير الصوفي كذا. إذا هذه قد يؤدي إلى هذه التوجيه لأن هذا الكتاب طبعا من ضمنه لا يقبل عنصر الباطني، عنصر الإشعري، عنصر الصوفي يعني.
طيب طيب مفهوم لكن أستاذ. مجرد مصطلح الذي يؤدي إلى أن هؤلاء هذا الكتاب كذلك مدخل هذه كان لا يقبل أن منهج التصوف إشاري هكذا حتى باطني إشاري صوفي أو غير ذلك. طيب طيب شكرا أستاذ. في سؤال آخر البنات. الحمد لله الآن أنا أنتقل إلى البنين. تركت البنات في أنا dalam masa sepanjang ini nggak pernah kesini kan ya. Kayak ini harus saya sempatkan kesini. Hal visual ya banat. Jangan ngantuk ini banat ini. Mana ini banat ini? Masya Allah. Dudeng. Hal sami tun sauti ya banat. Hadir Ustaz, hadirah. Alhamdulillah. Soal enggak? Yakfi insyaallah. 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 Sa'ilah, lakin mas'ulah. Tabiatul mar'ah mas'ulah kaisa sa'ilah. Oke. إذن يا أساتذة والأستاذات إن شاء الله اكتفينا نحن من دراسة المدخل إلى الدراسة القرآنية فتم بيان وإلقاء الموضوعات من الأول إلى الأخير فالباقي إن شاء الله الامتحان. أوكي أستاذ الباقي الامتحان فأي شيء عن الامتحان سوف أخبر عن طريق أستاذ سوف أخبر كيف طريقة الامتحان لأن في آخر هذا البرنامج وما يخص به في هذه المادة إن شاء الله سيكون فيه الامتحان لكن أنا خططت أن يكون الامتحان تحرير لكن بأي طريقة بعدين أنا أخبر mungkin بطريقة أونلاين Google Form gimana ya atau ada yang bisa menyiapkan Google Form yang bisa membuatin Google Form dengan absen aja Google Formnya atau online begini ya udah kasih soal ayo kerjakan bisa juga begitu. Tolong saya diberi petunjuk ya gimana cara ujiannya ini karena ada di laki-laki dan di perempuan di banat wal banin. Kalau kayak ujian bahasa itu enak itu langsung sesedek langsung keluar nilainya. Hah? Ada. Oh, tamam. Siapa yang bisa membuatkan programnya? Nah, nanti ya, coba nanti kita lagi. Kita akan siapkan soalnya nanti insyaallah. Alhamdulillah. Ala kulli hal intahayna nahnu min يعني إلقاء هذه المادة و طيب نقرأ absen dulu ya. Soal Ustaz Haidar. Ustaz Muhammad Adam Abdullah Khay. Aina Ustaz Abdullah Khay? Oke. Ada Marid. Ustaz Ahmad Fauzan dari Z. Ustaz Lalu. Ustaz Muhammad Hanif. Ustaz Mulia. Ahmad Hafidh. Rifai Sauki. Ustaz Rifai. Rifat. Bukan. Hafid tadi ada Hafid. Hafid mewujud, Hafid Rafi. Oke, Rifai Syauki. Yastadin.
Oke, Pujangga, Rafif, Abdul Wahid, insyaallah Abdul Wahid ya. Ustaz Amin, Ustaz Yusuf, Ahmad Zaki, Saudara Ratna, Saudara Ratna maujudah. Hadir Ustaz. Oke. Saudara Husnul Khaifah, Hadir Ustaz. Nisaul, Hadir Ustaz. Afidati, Hadir Ustaz. Aderesti, Sedang MPA Ustaz. Tasa'din. udah MPA, Masya Allah. Aderesti, Lesi, Hadir Ustaz. Miftah, Hadir Ustaz. Faiza, Hadir Ustaz. Imas, Hadir Ustaz. Arini, Hadir Ustaz. Arini maujudah. Hadir Fitriani, Zulfiana, Hadir Ustaz. Aina Zulfiana. Oke, Ustaz Sultan. Hadir. Nah. طيب الحمد لله أعتقد الأستاذ والأستاذة انتفعنا نحن من دراسة مدخل إلى دراسة القرآن الكريم. فأولا أقول نشكر لحسن المشاركة في هذا البرنامج وما يخص به في هذه المحاضرة لمادة مدخل. فطبعا أنا أقول انتهينا من هذه الدراسة لكن لم ننتهي من أن ندرس ونتعلم ونطور هذا العلوم، لأن المدخل حقيقته كان مدخلا يعني بوابة لدراسة القرآن. إذن ما زلنا أمامنا الغرف يعني طالما ندخل ما زلنا في مدخل فقط، لكن أمامنا غرف كثيرة حيث لابد من أن نعرف ماذا فيه من القرآن الكريم، لأنه مجال الدراسة لا يكفي بمجرد أن ندخل من هذا المدخل، ولكن لابد أن نطور إلى أن نعرف ماذا فيه من هذه الغرف الواسعة الكبيرة ألا وهو غرفة القرآن الكريم. فإذا أنا أقول في مثل هذه المناسبة لا يكفي بمجرد أن نقف من هذا المدخل، بل لابد أن نطور وندخل ونعرف الغرف وندخل في كل غرفة الموجودة في القرآن حتى نتمكن إلى فهم آيات كلها، لأن القرآن هداية لنا ومرشدا لنا في حياتنا الدنيوية والأخروية. فندعو الله عز وجل أن ينفعنا بما تعلمنا ويرزقنا بما درسنا وتعلمنا من خلال هذه المحاضرة. وأطلب العفو إذا وجدتم أي غلط والخطأ عند إلقاء. وطبعا دائما ندعو الله عز وجل القليل من هذا العلم أن يفيدنا وينفعنا في حياتنا إن شاء الله. فتعالوا إلى أن نختتم هذه الجلسة، هذه الدراسة، هذه المادة وهذه المحاضرة بالحمد لله. طيب شكرا، نلتقي في يوم آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan katsiran ya Ustaz. Baik.